Si Liab, oh. Tamang stock up. Busog na busog eh. Laki ng tiyan eh, oh. Good girl yan. Oh. Yung mata, oh. Uy. Tamang stock up lang siya dyan eh. Ano tinitignan sa malayo yan? Uy, Liab. Harap ka naman dito. Uy. Meow, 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 meow. Ganda talaga niyan, oh. Mexican fire leg. Meow, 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 meow. Tamang stock up lang siya dyan eh, oh. Na-stock up na sobrang kabusugan. Laki na yan eh. Abangers lang yan. Abangers lang yan. Yan. Sabi sa mata, oh. Ano pala yung mata nila, ano? Ah. Ito yung mga legs niya, oh. Pulang-pula. Kaya sa tinawag nila na Liab. Ang pangil mo, Liab. Pakita mo nga. Ano mo? Yan lang siya. Eto, docile to. Hindi naman to yung tulad nun nila kay Goma. Yun eh, sobrang mailap. Ito, ganito lang to. Mahilig to mag-model eh, oh. Pambat niya, no? Isang twerk. Dito twerk kaya. Liab, twerk na. Ayaw mag-twerk. Nice, yabli. Bye-bye.